Abany'ishengyero kuragira enyanja zoona ziine kukuumwa amahe kibaase kuyamba abashohi omu kwetunguura, Chairman w'entebe ya kashatu ahabw'egomborora ya Katwe naagira ngu abashohi boona baine kukimanya ngu okushoha nigwo musiri gwabo. Tekubaire neegumanya, tekubaire neeraara omu kisaka. So nikyo kimwe naitwe abashohi, titukemanyiriire ngu enyanja enu ni yaitu. Nitugyeta enyanja ya hati tugyeta enyanja ya Bamare, enyanja ya Nkunda. Tarikubaasa kugyenda akaza omu breeding zone nyowe omushohi ntamugambiire ngu azeyo. Reka tinkubeiha. Kuhumbuura enyanja ahabw'okuba enyanja yaitu abajungu bakaba bagiitsire. Buri nkaija ndi omuri oburuuru ndikubeeshengyereza, now I have come as an RDC. Mwine munyetegyereza? Naaba ndi aho mpurikiriize, imwe mukyari omuri okuzaanazaana. Bamwe omu batuura basiimire enkora y'amahe bwanyima y'okumara obwire buraingwa barikuteganisibwa abatuura abamwe abarikushiisha enyanja yaabo. Emwe enkwe twayeba eki tukwenda kwonka waaza kureeba ekiteekateeko kya Purezidenti eki yaatungire okutusindikira amahe okukwatanisa nago omurimo gukozirwe. Kandi amahe nigagira ngu gaine kukora kihango kureeba ngu nigakuratira ekiragiro ky'omwebembezi w'eihanga eky'okukuuma enyanja. Nikinkwataho munonga kugira ngu omukago gwangye naimwe gushemereire kuba guriho. Nitufayo kureeba ngu amazaariro g'ebyenyanja gaatsigara gariho kandi hataine abarikugataahamu ahabw'okuba ku garikuba gariho batuzaarira ebyenyanja kandi ebyenyanja ebyo nibyo birikutambura omu nyanja abantu baitu bakabitunga. Enyanja nka Kisenyi, aha Mukungu, Rwenshama, Kazinga, Kashaka hamwe n'ezindi nyingi zoona ziine kukuratira amateeka. Gashakwa Kiir Ramadhan. Abatuura abarikukora.